dito niya nang anak ko na sila nag-aabot kay kalakat na si Ateria. Kay niyara ko na siya gipalapitan nga pwede makitawag si tipred ko ang estudyante nga. Laoy na maraoy. Wow. Uy, Jesus! Jesus, no, oh my God, Lord Jesus Lang, Christ. lang, lang, naglinog lang, lang, Jesus Christ! Yes, makatras ka pa. Dili na. May tawag, balik ko. Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Shit, Lord. Lang, Lord, kusog Lord, kaayo Lord. ang linog lang. Lord Jesus. Lord Relax, Jesus relax, Christ. relax, relax. Lord Jesus Christ. Relax, relax, relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Lord Naapagid Jesus. ni sa bridge. Lord. Shh, Lord. Lord. Ito, kami na to. wala. Away, car. Sorry. Kusog kaayo lang, kusog jud kaayo. Wait sa. Okay, Lord. Shit, sis. Okay ra mo kuya? Lord. Anong umaayo buhaton day? Huh? Wait lang, tawag ka manang di. Lang manaog mi? Manaog kita, guro. Naog to, sis. The bridge. Sis. Ha? Let's go down. Dili uy. Let's go down. Pinigo naman ako sa kanan. Lang manaog mi lang. Kusog yun kayo siya lang. Naguyog. Ha? Naog to, sis. Naguyog gihapon siya. Wait sa. Ay, kung ang Akon tasabli bag. pa ta. Lang ipawon ang sakyanan lab. Naog, sis. Naog, sis. Naog, sis. Yung puno kayo, sis. Dali, sis. Wait lang uy. Dali na. Dali na. Wa akon bag. Hain, madilat na. Hain, dapat. Kita ala dira sa ikaduha. Wait lang. Dali na. Layo na, off na.